ngay subscriber chigi kecha titwa. Pyo ki tsi rikwa la karsi da nangzi niki khabar kar res jiwa chi nangdu di nyala lendep durdu chik shugi. Chidang pyo ki tsi rikwa la na re Tibetan astrology, astronomy sina go tsik gyurgi yorwa. Dai dindi indi nganzo pyo ki rikshungi nanglo la pyo ki tsi rikwa chine nga rangzo kogudwa. Dila ya namrang namba kacho lamna chidang namrang yewa shit sigan ya yore la namrang namba sum tsigan ya yore yungkyab kiwandu china namrang chidang sum rawaji tsigidwa. Di indu di karisina karzi nangzi yangchar sinti namba sum tsigor. Antinga namba shit tsigwaya na karzi nangzi yangchar ngamo buzirikwa sine namba shit tsigor. Di indu ta ngamo buzirikwa chine shungundu pyo rangni darsha yogi ngamo sogyun domi tsishik yorwa. Dila ngamo buzirikwa sigore. Andi karzi sine lawaya na zo chi sakar ki chupala tene kansa diduk tomba imba kanshi la zo gyagar ni tawa imba sonza tene karzi se daukara kara dinangi ore. Tene nakzi laya de zo jungwa nga ki namsha zo shisu ne kansa ki diduk namsha langdur tenyan dila nakzi se ne shu ore. Zo de gyana ni targi ore. Dega nashi nga zo yangchar ki zi lago ore. An zo de yang da yike nga ki churwa tatang salchi pomola tene kansa ki diduk tenyan dila karsina yangchar ki zi lago ore. Di zo lawan jo da lama umanyi le gyubaji ki ma songzang dila yangchar ki zi si ore. Dordo na nga zo pyo ki zi rikwa zi shung nang lo la yewa namba sumi yobade namba lengi zo kengo ore da.